والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwa, dan bann seki bann frer inn donn mwa pou prepare, se bann erer frekan, li kapav o nivo individiel oubien ummat, dan swazir bann priorite. Mo pou rant direkteman dan mo size. Premie, ena enn zafer nou bizin konpran, ki dimoun zeneral, bien souvan, li kapav pa konpran. Ena enn zafer apel fiqh al-muwazanat. Taler la, Sheikh Imtiaz, li finn montre ki parfwa ena enn kiksoz bizin balanse, bizin peze, bizin evalie so pwa. Eski pli boukou pwa dibien dan sa aksion la, oubien ena mwins dibien dan sa aksion la? Selman ena toulede ena dibien. Ekout bien la, ena enn aksion, ena de aksion, toulede ena dibien. Ki nou pou fer la? Pa pou kapav fer toulede anmemtan. Ki bizin fer? Bizin evalie, peze ant sa de dibien la, ki dibien li pli rajiha e ki dibien ki marjouha. Savedir ki dibien ki ena pli boukou maslaha, lavantaz pou lakominote, be sa kiksoz la, li kapav, mo donn zot enn sinp lexanp dan lavi de toulezour, enn dimoun ena pou aste enn later, li bizin enn lakaz, par exanp. Si li evalie lesoz, li pou trouve, wi, dibien mem sa. Selman, eski sa dibien, ki dibien ki pli inportan, sa, se sa mem ki nou bizin aprann. Deziem kiksoz, se balans ant de lemal. Se pou sa ki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir ki pli difisil, se pou evalie ant de dibien, ki dibien pli rajiha, e ant de lemal, ki lemal ki pli boukou. Sa pli difisil ki evalie ant enn kiksoz ki ena dibien ek enn kiksoz ki ena ditor. Pli fasil. Tou dimoun kone sigaret fer ditor. Selman nou ankor pe fime. Me tou dimoun kone ena ditor parski pena okenn dibien dan sigaret. Kan li vinn difisil e kan se la dawr de bann oulama, rol de bann oulama, kan ena de dibien, pou evalie ki dibien ki rajiha, ki dibien ki marjouha, savedir ki dibien nou pou donn priorite e ki dibien nou pou rezete. E parey koumsa, nimero 2, kan ena de lemal, nou ena de lemal, ki lemal ki pli rajiha, ki ena pli boukou ditor ladan, e ki lemal ki ena mwins ditor, se touzour baze lor bann priorite e bann lavantaz e bann dezavantaz. E sirtou kan ena enn dibien ek enn ditor, li tre fasil pou evalie ki sa dibien la, definitivman, li pou pli bien ki sa ditor la, nou pa pou al swazir lemal. Kan zot pe ekout bann erer dan seki bann frer inn explike presedaman, savedir nimero 1 ek nimero 2 explike Sheikh Imtiaz avek Sheikh Zubaid, mo pou donn zot enn lexanp ki tou dimoun la pou konpran. Se priorite lakonesans avan, answit aksion. Zot trouve? Imam Bukhari, rahmatullah alayh, dan so liv Sahih al-Bukhari, li finn met enn bab, babu al-ilmu qabla al-amal. Lakonesans, bann zenn, zot pe kit zot lakaz, zot vinn dan masjid dan samdi, dan Al-Mizan. Zot bizin fer sa demars, sa zefor la, vinn fruitful pou zot lavi divan. Mo pe dir enn zafer dan Jouma, mo pa kapav atann, dizon, Bhai Ahmad, li vinn dan Jouma, laz 45 an, 50 an, li al trouve li mal swazir so madam, li mal marye, li fer erer dan so maryaz, li met haram dan so maryaz, li trouve aster dan Jouma, li tann li fer tawba. Me kifer sa zenn la, li, kan li pe avan li marye, li pa fini aprann ki mo bizin konn swazir mo travay, mo bizin konn swazir mo madam, mo bizin konn swazir kouma pou fer mo maryaz, pou mo pa bizin atann kan mo gagn 45 an, mo fer tawba, lerla nou ummat li fer progre. Sinon, toutlong khoutba, nou pou koriz maryaz, nou pou koriz divors, nou pou koriz fer hajj, nou pou koriz, nou pou fer bann koreksion ki li repetitif, o moman ki ummat kapav pe fer fas avek bann challenge tre danzere, kouma de nos jours, konsernan Gaza e Palestinn. Alor, premie erer prinsipal, se nou pa donn priorite lakonesans lor aksion. Mo donn zot lexanp fasil pou konpran priorite lakonesans. Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala, mo dir zot, Imam Bukhari, dan liv Sahih Bukhari, li met enn bab ki apel babu al-ilmu qabla al-amal, sapit kot donn priorite lakonesans avan aksion. E la, li finn sit tou bann valer ki enn dimoun ki ena konesans ena. Li finn sit tou bann valer. Nou pa pe dir nou, nou bann zelev, nou. Ninport kisannla ki aprann enn aksion, li pran konesans de enn aksion, answit, li met li an pratik, li enn alim dan sa konesans ki linn aprann e li met an pratik. Li pa vinn enn alim dan tou kiksoz. Non, dan sa kiksoz ki linn aprann la, e linn met li an pratik, e linn transmet li, linn vinn enn alim dan sa masla la. Alor, ena boukou diferans ant enn alim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Hadith la trouv dan Abu Daoud, li dir, "فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب." Bann hadith ki nou tande toultan, sa Sheikh Parwez, rahmatullah alayh, so nom inn paret la, toultan li sit sa hadith la ki diferans ant enn alim ek enn abid. Enn koneser ki ena konesans Kitab wa Sunna avek, bon, Kitab wa Sunna la, la. Nou pe koz Kitab wa Sunna ki Allah oule nou konpran. Parski mo kapav hijack Koran Sunna, mo vinn propriyeter konpreansion Koran Sunna, e seki mwa mo konpran se bon, seki mo kamarad inn konpran pa bon. Pa sa. Kan nou pe dir konpreansion Koran avek Sunna, kouma bann sahaba inn konpran, met an pratik. Nou pa swazir pick and choose, kan dan mo lavantaz, mo dir sahaba inn dir, Rasoul inn dir, kan pa dan mo lavantaz, mo dir alim inn dir. Non, nou pa pe dir sa. Mo donn zot enn, ena ayat Koran ek hadith kot montre valer konesans, zot tou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki diferans ki ena ant valer de enn alim ek enn abid, li parey kouma diferans ki ena ant lalinn e bann lezot planet. Alor, sa li kler, ena enn diferans, ena boukou ayat Koran, boukou hadith. Mwa, mo plis, pou mo met enn lexanp devan zot, pou nou trouv diferans ant ilm avek amal, konesans avek aksion. Fek sorti Hajj, sa zanfan la, li pou kone. Dan Hajj. Mo'nn al vizit 27 plas dan Hajj. Mo'nn al fer 40 ziyara dan Hajj. Answit, kan ariv Hajj komanse, savedir apre mo'nn fini fer mo Umra, mo'nn al fer 40 ziyara. Mo'nn fer 10 nafil tawaf. Mo'nn fer sink Umra. Aret la. Letan ariv Hajj, kot Hajj li 6 zour, mo fer Hajj li 5 zour. Ha? Kot ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kot, mazinn ummat so pozision. Ummat lager lor aksion ki pa existe dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou li fer, li lager. Aksion ki pena okenn diverzans dan lakominote mizilmann ditou, ki Hajj se 6 zour, sa la mo pa fer. Letan mo poz kestion Hadji la dan avion akote mwa, li asize, mo dir li koumsa, "Oustaz, ou pe koz koze, wi, inshallah, nou pe soz, dan pe koze," mo dir li, "Me Hajj 6 zour." Li dir, "Non, bann la dir nou 5 zour." Kifer pa 6 zour? Parski siziem zour la, sunna sa. Hein? Mo abitie dir enn expresion, mo anvi pran mo latet, mo tap ar miray. Ah bon? Ah, aksion ki sunna. Mo depans 270 000 roupi, 260 000 roupi. Mo aksepte kit li, selman mo al fer 10, 15, 20 ziyarat ki pena okenn sawab dan ziyarat, exsepte bann ziyarat ki masnouna, ki dapre sunna existe. Sa se enn lexanp kot diferans de enn dimoun ki ena konesans e enn dimoun ki pena konesans de so ibada. Mo donn zot enn lot lexanp. Zikrullah. Vit, vit, subhanallah, enn zikrullah. Subhanallah wa bihamdihi, zikrullah. Subhanallah azim wa bihamdihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah. Sa se tou bann zikrullah, e ena de santenn de zikrullah thabita dan sunna. Konfirme dan sunna. Personn dan umma ki pei ki li sorti, pa pou kapav vinn lager, dir, "Kifer to pe fer enn tel, subhanallah? Kifer to pe fer sa?" Li pa pou kapav dir ou. Telman, nou ankor gagn dan lakominote, kan li pena, li pa'nn aprann zikrullah azza wa jalla, li pa'nn aprann kouma fer ibadat. Ki kiksoz ki apel ibadat, kiksoz ki apel ibadat, li kite, e kiksoz ki pa apel ibadat, li kapav lager avek ou avek sa, li kapav distort evidence, li kapav pran enn t-shirt small, li fer li vinn 3XL pou li port sa lor ou. Ki vedir t-shirt small? T-shirt la tipti, pa pe rantre ditou, trap li, ouver li, ris li, fer li. Konpran la? Bizin fer enn prev paret, zis pou fer ou fer enn zikrullah ki pa'nn existe dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E enn trwaziem lexanp de konesans, se divors. Bann frer ki okip divors la, bann frer, Sheikh Zubair abitie okip plis ki nou, ou sa Sheikh Adil, oubien mo pa kone Zaid, Sheikh Zaid. Si ou al dimande, fer enn statistik dan komie divors inn occur, ki inn baze lor konesans dapre sunna. Oustaz, ou kone mo ti ankoler, mo nek inn donn divors. Mo dir, be zame kan nou dan kontantman nou donn divors, oustaz. Ah, ou pe kontan ek ou madam, ou vini, ou dir, "Mo divors twa." Ki fer sa? Aster kan li donn divors, li pa'nn donn divors dan shahr tuhur. Mo pa pou explik divors la, mo pa anvi explik divors. Mo pe dir zot ki komie mazorite ka divors ki mwa mo'nn okipe, mazorite seki mwa mo'nn okipe, mo pa kone bann lezot frer, mo va demann zot apre, mo pa'nn gagn letan, me selman, divors la inn mal done. Kifer inn mal done? Parski li pa konn donn divors, li pa'nn aprann donn divors, e dapre Sunna e Koran, si enn dimoun aprann donn divors, prosedir, enn metod ki Allah inn mete dan Koran ek dan Sunna pou donn divors, li vinn enn solision pou rezoud sa problem de divors la. Dir Allahu Akbar. Mo redir. Fason ki Allah inn met divors so prosedir dan Koran ek dan Sunna. Letan bann marye ti pou rod divors atraver sa bann prosedir la kouma bizin, ki ti pou arive? Sa prosedir de divors la ti pou vinn enn solision pou sa lakaz la, si zot ti fer li dapre Sunna. Alor, ki sa erer la, se erer de konesans lor lapratik. Sa se, ena boukou lexanp nou kapav done isi. Deziem lexanp. Deziem lexanp, se ki sours nou iman, konesans nou iman, ki sours? Ki premie sours? Al-Quran. Al-Quran. Premie sours nou iman, se Al-Quran. Alor, Allahu mawjoudun bila makan, wa Allahu, enn sertenn kantite fraz lor Allah, pena okenn ayat Koran ek hadith ki dir sa. Oubien si ena, li pa otantik. Kan Koran inn ansegn nou iman, Koran inn ansegn nou iman nou billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadri khayrihi wa sharrihi. Dan Koran ena ranpli bann ayat Koran ki li institie, li ankre dan insan so iman lor Allah, so iman lor malaika, so iman lor yawmul akhir, so iman lor bann kutub, so iman lor qadar. Me si nou lwin avek sa ayat Koran la. E pou montre ki oumat vremem lwin avek ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Al-Furqan, dan sipara 19, dan premie paz, li dir, "Wa qala ar-rasulu ya Rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." Allah inn fini dir ki ena enn evennman ki pou arive zour Qiyama, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ekout bien bann zenes. Wa qala ar-rasul, le profet pou dir dan Koran, sa soura Al-Furqan, "Ya Rab, o mo Rab, inna qawmi, an verite mo kominote, ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, zot inn deles Koran." Deles Koran. Kan nou deles Koran, se la ki sektarism pran plas. Si mo pran mo sekt, mo pran mo mazhab, mo pran parol mo alim, mo pran parol de mo pei, mo tribi, mo fer li ard ala al-Quran, mo prezant li devan Koran, Koran pou fini montre twa ki seki to pe dir fos, seki to pe rakonte enn zistwar, seki to pe rakonte, seki to pe distort bann prev, parski Koran li bayyina, li enn klarifikasion kler, kot pena okenn doutans ladan. Alor, kan nou, lakominote mousalman, li lwin avek Koran, ou kone kominote mousalman ki fer avek Koran, li pli gran mousabaqa Koran dan tel pei. Pourtan, sa pei ki li, li pe fer pli gran konpetision Koran la, li ena bann lalwa ki li finn institie dan so gouvernman e dan so bann minister, ki lekontrer sa ki ena dan liv Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Konpetision Koran, li mem fer pli gran, e lager avek lalwa Koran, li mem fer pli gran sa osi. Allah dir dan soura An'am, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun." Allah dir, "Wa hadha kitabun," sa liv la, se enn liv, "anzalnahu," nou finn desann li, "mubarakun," ki ena baraka ladan. "Fattabi'uhu," swiv seki ena ladan. "Wattaqu," met an pratik bann limit Allah ki ena ladan. "La'allakum turhamun," afin ki rahmat Allah desann lor zot. Seki bann la inn fer, zot pran Koran la, sa bouk la, la bouk la, la, konpran la? Bouk la, sa liv karton ek so bann paz la, zot pran sa, zot pe onor li. Si enn kafir pran sa, zet sa, to kapav touy li. Selman dan mem gouvernman, dan mem pei, dan mem plas, dan mem landrwa, si lalwa Allah pe kraze, nou tou mousalman la, li pena okenn reaksion. Right. Dan Dubai. Pli gran mousabaqa Koran deroul dan Dubai. Me dan airport vann lalkol. Ena bann landrwa spesifik vann lalkol. Pou li kapav vann lalkol, li bizin donn enn permi vann lalkol. E donn permi vann lalkol, se pa layman ki donn permi vann lalkol, se Minister of Trade and Commerce ki donn sa. Minister of Trade and Commerce, li responsab divan Allah pou inplemant bann lalwa tijariya, komersial ki ena dan Koran. Ki li fer? Trouve? Kan nou pa donn priorite lansegnman Koran, ou trouv enn leson, mo trouv enn leson pe koze, tou seki li pe koze, seki li, li panse. Enn dimoun pe vinn fer latak lor mikro. Tou seki li pe koze, li panse, li koumsa, li pe fer enn dialog, li pe fer dimoun riye, li pe fer dimoun ankoler, li pe fer dimoun kontan. Nou pa pe trouv ditou ki Koran pe dir. Alor, kouma li posib ki mo fer pli gran musabaqa Qur'aniya, mo fer pli gran konpetision Koran, anmemtan momem, mo gouvernman ki responsab pou inplimant sa Koran la, mo ena bann minister ki donn bann lord pou fer haram vinn halal e halal vinn haram, mem ki avek mo labous mo dir lalkol haram. Parski selwi ki reprezant pou inplimant sharia dan pei, lalwa komersial, se minister Trade and Commerce. Sa se enn lexanp. Anfin, mo kapav donn zot plizier lexanp. Se pou sa ki Rasoul sallam dir, "Inna akthara", ekout sa bien, ekout bien, bann hafiz Koran, bann partisip dan konpetision Koran, bann ki kontan fer musabaqa tajwid Koran. Rasoul sallam dir, enn hadith dan Musnad Ahmad, an Amr ibn As radiyallahu anhu, qal, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أكثر منافقي أمتي قراؤها. Sa se parol Rasoul sallam sa. Pa mo parol sa. Momem kan mo lir sa, mo pe gagn traka. Rasoul sallam dir, "Inna akthara", mazorite, la, non, pli boukou, munafiqin de mo ummat, se qurra'uha. Bann lecturer, kouma pou dir sa? Bann readers, Quran readers. Sa hadith la trouv dan Musnad Ahmad. Kifer? Parski kan lir tafsir sa hadith la, bann oulama dir, parski zot pa met an pratik seki zot pe lir. Alor ki Allah donn nou tawfiq pou nou met an pratik kitab Allah Azza wa Jal. Sa se deziem erer. Trwaziem erer, se lintere personel ek lintere de la kominote. Right? Dan levennman, dan boukou bann evennman, nou trouv enn dimoun li kapav aksepte. Nou pran lexanp lor enn vander ladrog dan enn kartie mizilman ki li enn mizilman. Me li pa pe reflesi ki kan li pe vann ladrog, il est vrai ki li, li pe gagn lavantaz finansier, larzan, me selman li pe fer ditor lakominote mizilman, li pa kapav pans sa. Li pe fer ditor so vwazin, li pe fer ditor bann zanfan de lakominote mizilman. Me bien, zot kone listwar ladrog depi 1978, dan kartie mizilman, ti pe vande par mizilman. Il est vrai ki le boss ki finn desid pou fann ladrog parmi le mizilman, li pa ti mizilman. Me revander, sete le mizilman. De nos jours osi, boukou, pa tou. Il est vrai ke telman gagn fasil pou gagn larzan avek ladrog, nou gagn boukou vander ladrog dan tou kominote, e ena bann kominote inn exceed nou, zot inn depas nou kot bann site an antie, dan sertin landrwa, bann plas an antie inn vinn baz ladrog kot bann vwazin du baron, zot vinn gardien de ladrog de sa baron la, zot gard ladrog la kot zot, savedir kan gagn checking, kan gagn, kouma apel sa? Kan ena? Lafouy, lafouy. Desant. Me pa pou gagn ladrog la zame. E ena bann piper, ena bann echo sounders ki pou donn informasion, lapolis pe vini. Alor, la, mwa, mo pe dir, si dan lakominote, si parmi bann vander ladrog, ena enn mizilman, e li pe vann ladrog parmi mizilman, ki kiksoz ki li gete pou li fer sa la? Li get ki zafer? Li finn get so lavantaz personel. Se pou sa ki dan lavi ena, anfin, mwa, mo konklizion, ena sink serk. Lindividi, lafami, so fami, sosiete, li kapav pei, tribi, landrwa, answit lepei, answit ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa gagn drwa ki enn serk ki pli tipti, li fer lavantaz lor enn serk ki pli gran. Pa kapav enn dimoun li get so lavantaz personel o detriman de so fami. Pa kapav enn fami li get so lavantaz personel o detriman de lasosiete. Pa kapav enn sosiete li donn lavantaz personel o detriman di pei, e pa kapav enn pei li get so lavantaz personel o detriman de Gaza. Alor, enn nouvel sorti yer, Latirki inn sispann tou so bann relasion komersial avek Izrael. Bon, anmemtan, ena bann informasion pe sorti ki sa paster la, sa inn gagn 1 an edmi. Sa ki bann la pe dir, e bann dan parlman Turki, bann opozision, gouvernman Turki de Erdogan, bann la inn amenn prev dan parlman, inn montre, non, bann la pe gagn 80 sent lor sak depouyman ki pe fer, mo pa kone par lit oubien par drom oubien par tonn, ver Izrael, gaz. Ki kiksoz ki fer sa mizilman la, li kontigne fer trade avek Izrael dan moman de ger, kot Izrael, dan sa moman la, li pe servi lafaminn kom enn zarm pou nou bann frer, nou bann ser dan Gaza, dan Palestinn? Ki kiksoz ki fer sa? Lavantaz, lintere so pei o detriman de lintere de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me selman si nou get lintere so pei kont lintere de enn landrwa dan Turki, ki lavantaz nou bizin done? Lintere di pei. Si ena enn landrwa opre enn fami, ki lintere nou pou done? Landrwa. Si ena enn fami ek enn individi, ki lintere nou pou done? Se lafami. Me sa, linn vir anba lao, se pou sa, parmi bann rezon ki bann frer dan Palestinn pe kontigne sibir, e zot pe kontigne sibir, e zot pou kontigne sibir, se parski bann pei avwazinan, zot inn donn lintere zot pei lor lintere de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma zot pou fer fas avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot lafontenn pou bwar delo avek lame sharif de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kouma? Kouma zot pou fer fas avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou atann so ummat lor so lafontenn, lor so Kawthar ki Allah finn donn li, pou li donn a bwar avek so lame prop de so ummat? Lerla mem nou trouv dan hadith dir pou ena bann dimoun ki bann malaika pou elwagn zot avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou dir, "Ki pe arive mo ummat, mo ummat?" Bann malaika pou dir, "Innahum ahdathu ba'dak." Bann la finn invante apre twa, zot inn invant enn din pou zot personelman. Ayat la. Ekout ayat Koran. Ya ayyuhalladhina amanu, innamal mushrikuna najas, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha, wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlih. Innallaha alimun hakim. Sheikh Zubair inn fek dir zot ki Koran, kan inn desann, be, inn desann dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, baze lor bann sirkonstans. Selman dokimantasion, ekout bien, dokimantasion de sa bann ayat Koran la e sa bann evennman la dan Koran, se pou ki ariv dan nou lepok. Nou gagn bann evennman similer, nou gagn enn fason pou panse kouma nou bizin pran pozision. Fer kouma dir, mwa, mo vini, mo dir zot koumsa, zot kone, fer zot zikrullah, fer zot tahajjud, remersie Allah. Me zot pa responsab lor seki pe arive dan Gaza, mo donn zot enn hadith, par exanp. Zot al lakaz, zot kontan. Right? Non, se pa koumsa ki nou pran pozision. Fodre ki selwi ki montre nou kouma nou bizin panse, li montre nou enn baz koranik oubien sunna ki finn etablir bann evennman similer dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e dan nou lepok nou gagn enn fondasion kouma pou panse, kouma bizin koze, ki pozision bizin pran. Kan mo trouv enn dimoun inn vini, li vann so lam avek Shaitan. So lam inn diabolize avek Shaitan ek so anplwaye, mo pou kone sa boug la, li pe koz dapre so lapey. Me si mo lwin avek Koran, pwin nimero 2. Si mo lwin avek Koran, pwin nimero 2, kan lediab ki vann so nafs akoz enn tigit lapey oubien akoz enn tigit dounia, li prezant divan ou, li konn lir Koran, li enn bon orater, ou et anbete par li, ou apresie, ou trouv sa enn bon orater, gran sertifika, konn arab, pe tradir, me selman li lwin d'enn fondasion di panse baze lor ayat Koran e evennman koranik. Ekout sa ayat Koran la. Ya ayyuhalladhina amanu. O bann ki ena iman. Innamal mushrikuna najas. Allah pe dir avek bann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann ki ena iman, bann mushrik zot najas. Najas isi ve dir zot aqida malprop. Fala yaqrabul masjida ba'da amihim hadha. Dan Amul Fath, dan 9em lane, ayat Koran inn desann ki apartir zordi, bann mushrik Makka pa pou gagn drwa vinn otour Kaaba pou fer tawaf. Pa pou gagn drwa. Seki pou anpes zot sa. Sa kiksoz la, li pou fer enn lefe ekonomik lor bann mizilman. Ekout bien. Li pou fer enn lefe ekonomik lor bann mizilman, parski bann Quraysh Makka, zot pa pou fer dealing ek biznes avek bann mousalman. Parski Makka, li ti enn sant de biznes. Alor, si arive, bann mousalman anpes bann moushrik fer tawaf, bann moushrik, la pa ankor dernie lane kot viktor la. La, se kan Allah inn desann, inn desann lord pou al fer Umra Qada, e kan an semin, inn gagn ayat Koran, inn desann, Soura Baraa, Soura Tawba, inn desann. Allah kouma reponn sa? Li dir, "Fala yaqrabul masjid al-haram ba'da amihim hadha," ki bann la pa koste avek Kaaba apre 7 ane. Fode pa bann la vini. وإن خفتم عيلة, o Erdogan, Allah dir twa, وإن خفتم عيلة, si zame to per lapovrete, kan to pou inplik lord Allah, فسوف يغنيكم الله من فضله, Allah pou anrisi twa avek so faver. Be ayat Koran la dan Koran. Savedir okenn pei mizilman pa pou kapav vinn dir, mo'nn kontign fourni gaz Lezip avek Izrael akoz mo ti pe per mo lekonomi. Lazordani pa pou kapav dir, mo'nn kontign fourni petrol oubien gaz oubien tam akoz mo lekonomi, akoz mo bann dimoun ki pou manze, pou bwar. Ninport ki pei, lot pei pa pou kapav dir, mo'nn donn mo lespas pou servi parski mo ti pe per, atansion, bann la koup, fer enn anbargo ekonomik lor mwa. Savedir, zot fer, par exanp, zot pa deal avek mwa, zot aret deal avek mwa, alor kan zot pou aret deal avek mwa, lerla mo pou vinn pov. Non, dan Koran, inn fini montre to pa pou vinn pov kan to pou respekte lord Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E kouma Sheikh Muazzam inn fini dir, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ekout bien, bann frer, bann ser. Azordi, eski zot kapav imazine ki pe pase dan Gaza? Kapav imazine sa? Kapav panse? Kapav panse? Pa kapav panse. Me ekout traizon de pei, de oulama, de douat, de preser e de anplwaye. Ekout sa bien. Kan enn pei ki so akida pa bon, dizon kouma Shia, Iran, oubien Houthi dan Yemen, kan tou pei sounni ki, ant gime, so akida bon, dapre bann anplwaye, parski zot pa konpran ki vedir akida, zot krwar akida se enn zafer teorik ki aprann dan liv sa, تقسيم التوحيد ثلاثة، ربوبية، ألوهية، أسماء وصفات، والشرك ثلاثة، شرك في الألوهية، شرك في الربوبية، شرك في الأسماء والصفات. Non, zame din ti teorik, din ti an pratik. Zot kontign dir pei tawhid, me zot pa konpran ki vedir tawhid. Sa bann savan dan lemond ki pe dir pei tawhid, baladu tawhid, zot mem zot nepli, mwa mo pa dir zot pa konpran, mo dir Allah inn tir lakonpreansion dan zot leker par traizon ki zot partisipe kont oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo donn zot sa avek prev. Letan bann Gaza pe sibir, antie lemond pe sibir. E bann pei kouma ninport ki pei, non mizilman, mizilman, akida bon, akida pa bon, li donn enn ti sipor, kouma bann Houthi, depi dan Yemen. Mo'nn fini explike dan Jumma, Israel versus Iran. Sa mo'nn explike an detay, zot al ekoute. Letan, ekout bien la, letan dan sa moman ki nou lakaz pe kharab dan Gaza, dan Diffa Gharbiya, Western Banks, kan Houthi, li pe tir enn zarm pou li donn respirasion bann frer ek bann ser dan Gaza, kisannla ki intersepte sa bann misil ki pou al atak Izrael la, kisannla? Kisannla? Lazordani, Lezip, Larabi Saoudit e bann lezot pei. Aster ki bann la dir, bann la pou dir koumsa, be sa li pa parey ek nou akida. Selwi ki pe lans zarm, so akida pa bon. Selwi ki pe lans zarm, pa nou pei. Selwi ki pe lans zarm, li pa dapre nou mazhab. Li kontign atak. Kan dime li trouv enn dimoun pe fer nusrat Gaza, kan li, li pe dormi, li pe manze, li pe bwar, li pe amize, li ki li dir sa enn kou la, be sa dimoun ki pe fer sipor bann Gaza la, so akida pa bon. Eski bizin fer? Bizin fer parey kouma bann akida bon, kontign manze, bwar, amize, met lamizik, sante, danse, selman les bann frer mousalman kontign mor. Li, koumsa ki li analiz sa, li, mo ena enn kado pou zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, trwa bann ane ti ena hisar, ti ena anbargo lor li dan Makka. Kone sa? Hein? Quraysh inn met anbargo lor Banu Hashim, savedir fami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pandan 3 an. Inn pran zot nom e inn pran bann lartik de sa hisar la, inn met sa lor Kaaba. Kisannla ki inn liber, inn kas sa kontra, kisannla inn kas sa langazman ki Quraysh inn pran pou anfaminn, ou pa kone si sa mo la existe, anfamine, anfin, setadir met anbargo lor Rasoul sallam, bann mouminin, se Al-Mut'im ibn Uday. Kisannla sa? Mousalman? Mousalman sa? Al-Mut'im ti mousalman? Non, li ti enn moushrik. Rasoul sallam pa dir li, non, mo pa le to ed parski to enn moushrik. Rasoul sallam pa dir li, non, be to pankor amenn iman, mo pa le to ed. Rasoul sallam pa finn dir li, be non, twa to ador 360 idol, mo pa le to ed, non. Rasoul sallam inn pran sa led la dan sa ler la. Non, pa fini. Pa fini, bann frer, bann ser. Kan dan Badr, Al-Mut'im ibn Uday, linn et tue, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn gagn viktwar dan Ghazwa Badr, e finn ena bann kaptiv, kouma nou dir, bann prizonie de ger, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, ki li dir, "Law kana al-Mut'im ibn Uday hayya," si Al-Mut'im li ti vivan, "thumma kallamani fi haula," e li ti pou dimann mwa, li ti pou intersed pou sa bann prizonie la, mo ti pou aksepte intersesion de Al-Mut'im ibn Uday pou liber sa bann esklav de ger ki finn gagne dan Badr, parski kifer Al-Mut'im, li finn soulaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e bann mouminin, li finn soulaz zot kan ti ena anbargo lor zot. Ekout sa, ekout bien la, bann frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, laba inn fini pran so ed. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn aksepte so ed. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pena okenn solision dan sa ler la. Alor, Al-Mut'im ibn Uday e so bann kamarad, zot finn liber, zot finn kas sa naqd, sa wathiqa la, zot finn kas sa kontra la, ki pa pou deal, e zot, la, li ankor bon. Me kan vinn pli inportan, se kan dan Badr, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn port viktwar, Al-Mut'im inn mor kom enn moushrik. Linn mor ki linn ador idol, li pa'nn aksepte Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Law kana Al-Mut'im hayya," si Al-Mut'im ti vivan, e li ti intersed pou sa bann prizonie la, mo ti pou aksepte liber sa bann prizonie la. Mwa, mo dir, sa bann dimoun dan lemond mizilman ki pe atak, bann ki pe atak Izrael, ninport ki akida ki ete, Albaniz, enn madam, mo pa kone ki, mo krwar li enn Albaniz mem, mo krwar li Albaniz de Albani. Sa lager ki li pe amene, li aksepte perdi so lape e de nos jours, apel li madam de Gaza, apel li. E la, ena enn lot ser dan, mo dimann Allah donn zot gidans, zot osi fer dwa, sa Amerikenn dan Lamerik la, li pe fer tou bann zournalis vinn fou, fol, par so pozision ki li pe pran. Kouma kapav enn dimoun ki ena iman, li ena pozision? Alor, mwa, mo dir, sa bann savan dan lemond e sa bann sef de pei dan lemond ki pe kontigne atak, selwi ki pe atak bann Izraelien, sa dimoun la, si li ti dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou atak osi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou dir li, kouma to kapav dir enn parol parey pou enn moushrik, ki linn mor moushrik? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, e sa hadis la, silvouple, dan Sahih Bukhari. Pa dan liv zistwar sa. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Law kana hayya," 3139, pran li, al donn bann anplwaye. Hadis Bukhari dan 3139, pran nimero la. "Thumma kallamani fi haula." Si Al-Mut'im ki'nn mor moushrik, li ti vivan, e li ti koz avek mwa konsernan sa bann prizonie la, "la taraktuhum lahu," mo ti pou kit sa bann prizonie la pou li. Alor, sa, azordi, enn mizilman, li bizin konpran ki, wi, nou pa pe dir dimoun vinn Shia, nou pa pe promot akida Shia lor minbar, me selman li obligatwar lor nou antan ki enn mousalman, ki at least, mem li 12 zour tousel, li donn problem Izrael, nou remersie li pou so 12 zour. Dan tafsir sa hadis la, bann oulama dir, "Man la yashkurun nas, la yashkurullah." Selwi ki pa remersie Allah, pa remersie dimoun, li pa remersie Allah. Alor, kan ou fer sa, bann la koz manti lor minbar, zot dir ou pe vinn promot akida Shia. Non, zame nou pa pe promot akida Shia. Nou konn pli bien ki twa ki vedir akida Shia. Mo donn zot enn lexanp pou nou termine. Deza, Sheikh Zoubair, li fini depas limit la. Mo donn zot enn lot zafer ankor, Alif Lam Mim, bann hafiz Quran la. Ghulibatir Rum, apre. Hein? Fi, hafiz, adna al-ardi, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, wa yawma'idhin yafrahul mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. Kone ki pe dir la? Ghulibatir Rum, bann Romin perdi lager avek bann Persien. Bann Romin inn perdi lager avek bann Persien. Answit, Allah dir, "Wa yawma'idhin yafrahul mu'minun", pou ariv enn zour pou vini la, sa se enn prediksion dan Quran, ki bann mu'minun, savedir bann sahaba, zot pou rezwir le viktwar de Rom lor Lapers. An sahaba avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pou rezwir viktwar de Rom, ki dir Allah ena garson, Allah li Trinite, Allah li Isa alayhi salam. Bann mousalman pou rezwir viktwar de bann Roum lor bann Pers, be si sa bann kalite dimoun la ti dan lepok sa ayat Koran la desann, zot ti pou refiz sa bann ayat. E mwa mo dir, Allah pou trap zot. Tou bann ki pe fer sa kalite explikasion pou diminie nou bann frer e nou bann ser, zot valer dan Gaza, sa lamor ki zot pou gagne la, ou mem ou bizin sagrin zot. Mo ena boukou nousours avek mwa la, kot montre ki si lennmi Allah inn rant lor enn later mousalman, li vinn fard ain. Parey kouma namaz obligatwar lor bann dimoun dan sa pei la pou defann sa later la kont lennmi ki vinn koloniz sa pei la, nimero 1. E si sa later la, bann dimoun ahlu sa ard la, bann dimoun ki so later la, lor sa later la pa reisi, pena kapasite, li vinn fard ain lor bann ki alantour. E answit alantour, ziska li pou vinn fard ain lor oumma an antie, si nou pa kapav repous sa lennmi la depi lor nou later. Sa se pozision de kat madhab fiqh, Imam Abu Hanifa, wa Shafi'i, wal Maliki, wal Imam Ahmad bin Hanbal. Mo terminn lor enn dernie pwin. Priorite lor lord Allah versus informasion ki Allah ek so Rasoul done. Mo redir, nou bizin donn priorite lord Allah kont informasion oubien prediksion ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer dan Koran ek dan Sunna. Ki nou bizin fer? Nou met an pratik prediksion oubien nou met an pratik lord Allah? Hein? Seki oummat inn fer bien souvan, li met an pratik prediksion, li rezet lord Allah. Mo donn zot lexanp pou terminn lor la. Mo ena trwa lexanp pou montre zot. La taqumu as-sa'a. Qiyamat pa pou vini. Hatta yuqatil al-muslimun al-yahud. Qiyamat pa pou vini osi lontan ki bann mizilman pa lager avek bann Yahoud. Hatta yakhtabi al-yahudiyyu min wara'i al-hajar, ziska ki Yahoudi pou kasiet deryer pie oubien deryer ros, e ros pou koze, pou dir, "Ya Muslim, ta'al wara'i Yahudi faqtulhu." Kone sa hadith la ki pou ariv enn lepok, ros pou koze, zarb pou koze, pou dir, "O mizilman, ena enn Yahoud pe kasiet deryer mwa, vini, vinn touy li." Sa hadith la, li otantik, li dan Sahih Muslim. La ki nou fer? Kan dan Gaza, dan 2023 ziska 2025, bann la pe mor. Nou atann sa hadith la met an pratik, ouswa nou met an pratik ayat Koran, "Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalima waj'al lana min ladunka waliyya waj'al lana min ladunka nasira." Eski nou pou lager baze lor hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si enn dimoun rantre pou pran to lakaz, lager ar li? Nou pou lager baze lor fatwa de tou le kat madhab, ijma al-ulama, si lennmi rant lor nou later, nou bizin repous sa lennmi la, oubien nou pou dir, "Be non, nou profet inn predir ki pou ariv enn lepok kot ros pou koze, pou dir, 'O Yahoudi, o Muslim, ena enn Yahoudi.'" Mo pou al met an pratik hadith, informasion, prediksion, oubien mo pou met an pratik lord Allah? Ki bizin fer? Lord Allah. Si nou met an pratik prediksion, ki pou arive? Lerla mem ki bann Gaza mor san manze, san bwar. Mo donn zot enn deziem lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li finn dir ki, "Sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, kulluha fi an-nar." Sa oummat la pou diviz an 73 parti. "Kulluha fi an-nar." Tou pou rant dan lanfer, illa wahida. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim." Allah dir osi dan Sourah Ali Imran, "Ya ayyuhalladhina amanu, la takunu kalladhina kafaru." Ne soyez pas comme les kuffar. Pa fer parey kouma bann kafir. Kifer Allah dir pa fer kouma zot? "Wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, wallahu yuhyi wa yumiit, wallahu bima ta'maluna basir." Pa fer kouma bann kafir, kan zot lekip al lager, si arive bann la mor, bann la dir, "Nou pa ti dir twa pa bizin rod lager, kifer to'nn al rod lager, ala zordi to'nn mor." Alor sa bann dimoun la, zot pe swiv kafir san zot kone. Wallahul musta'an. Selman zot ankor pe tap lestoma, nou mem nou laverite, nou andwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, nou pena pou tap lestoma, nou ena pou sipliye Allah kouma Ibrahim alayhis salam ti sipliye Allah, "Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim." Wa salli Allahumma ala sayyidil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mo pas zot Sheikh Ibrahim, li pou explik zot bann priorite dan lavi kotidienn, li tre, tre inportan, parski final la, se samem, ki kiksoz nou bizin, kouma nou bizin donn priorite kan nou pou al lakaz, kouma nou donn priorite bann kiksoz, inshallah, Sheikh Ibrahim pou montre zot avek kelke lexanp, priorite dan nou lavi de kotidien. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.